wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Nur Insani dan nama saya Risnawati. Di sini kami akan melakukan tindakan teknik relaksasi nafas dalam dan batuk efektif. Teknik relaksasi nafas dalam merupakan suatu bentuk asuhan keperawatan yang dalam hal ini perawat mengajarkan pada pasien bagaimana cara melakukan napas dalam, napas lambat atau menahan inspirasi secara maksimal. Permisi Bu, saya Nur Insani, perawat yang bertugas di ruangan ini dari jam 7 pagi sampai jam 2 siang. Di sini saya akan melakukan tindakan teknik relaksasi nafas dalam yang bertujuan untuk mengurangi nyeri, untuk mengurangi stres fisik maupun emosional, untuk posisi pasien menjadi semi polar atau polar atau duduk dan miring posisi. Ambil nafas dalam, tarik nafas melalui hidung, keluarkan melalui mulut. Atur posisi pasien ke posisi semula. Baiklah, saya sudah melakukan tindakan kepada Ibu. Kalau begitu, saya permisi dulu Ibu. Terima kasih. Sama-sama. Teknik batuk efektif merupakan cara untuk melatih pasien yang tidak memiliki kemampuan batuk secara efektif. Selanjutnya saya akan melakukan tindakan batuk efektif. Sebelum melakukan tindakan, kita harus menyiapkan alat terlebih dahulu. Di sini kita menggunakan foam, perlat dan celemek. Baiklah, mari kita melakukan tindakan. Ibu, saya Risnawati, perawat yang bertugas di ruangan ini mulai dari jam 8 pagi sampai jam 12 siang. Ini akan melakukan tindakan batuk efektif untuk membersihkan laring, trakea, bronkiolus, benda asing, dan kelancaran nafas. Untuk melakukan tindakan batuk efektif, atur posisi pasien menjadi posisi semi polar. Sampai putih. Permisi Bu. Baiklah, sebelum melakukan tindakan, silakan Ibu mengambil nafas dalam-dalam lalu keluarkan lewat mulut. Condongkan badan Ibu ke depan. Silakan Ibu batuk sekeras mungkin. Baiklah. Ini saya ambil dulu. Kembalikan posisi ke posisi awal. Sebelum mengembalikan ke posisi awal, ambil alat. Nah, Ibu, silakan kembali ke posisi semula. Baiklah, saya telah melakukan tindakan batuk efektif. Apakah Ibu merasa nyaman dengan tindakan ini? Baiklah, kalau begitu saya permisi. Terima kasih. Sekian dari kami, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.